kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli ka mangangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami nagimarahay na paraataman kan sa imong linalang, day mi nasabotan asin naotob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin niya na mamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama, sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mga namomotan asin mga pagrugaring, sa piligronin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surugan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. pamibi laban sa COVID-19, Diyos na samuyang Ama, minadulo kami sa imo daraang samuyang pangangaipo, tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi nin mga buhay. Namimibi kami na sa imong panginotan ang mga tawong pinaglalaoman na maghanap nin bulong asin mapundok ang pag-ulakit kaining helang. Antabay ang mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga nagahelang na may matibay na kaaraman siring man pagkaherak. Ipinapamibi niya mo ang gabos na mga nagsasakit na marahay man tulos. Suruga ang mga nagaataman sa inda. Tawinin kapayngaloan ang gabos na nagadan, asin rangaha ang mga nagmumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na inining kadipisilan na maghingawa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa tugang na nasa kahorasaan. Nagangayo-ngayo kami sa imo na tapuso na ang pagkalat kaining virus, asin ilikay kami sa mga pagkatakot. Ini hinahagad niya mo huli keso Kristong kagurangnan sa imong aki, nabubuhay asin nagahade, kasaro ka ng Espiritu Santo, sarong Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina ng Diyos, hare pagpabayai ang samuyang mga kagadan asin mga pangangaipo, alagad danay na agawa kami sa gabos na kapahamakan o mamurawayon asin banal na birhen. Amen. Santa Maria, kaumayan nin mga nagahelang, Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibi mo kami. San Roque, Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, Ipamibi mo kami. gabos na angheles asin mga santos ni Diyos, Ipamibi nindo kami. sangaran ka nama, kan aki, asin kan Spirito Santo. Amen. Matindog po ang gabos para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it be done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. And the Word was made And flesh. dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts,
that we to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matukaw po ang gabos. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyong mga minasunod. Thanksgiving offered by Makasinag family. Thanksgiving offered by Michael Magdasok and family. Thanksgiving offered by Mercy Ortega for passing the Geologist Exam 2022 offered by Camille Jade Colomar. Thanksgiving offered by Agnes Grace Patriarca, Pili family, Elaine Eric Buendia, Wena Joyce Hufansha, Kevin Taduran. Special intention for health and fast recovery of Joanne, for passing the Civil Engineering Board exam offered by Cecil de Mesa. Special intention by Orsine June Bryan, to pass the Civil Engineering Board exam of Syra K. Minya, offered by Connie Minya. Thanks special intention offered by Joanne and Mercy Gracia Suliano, for passing the bar exam offered by Gio Bongao. Speedy recovery of Josephine by Fernandez family, to pass the CE Board exam of Angelica Azanya and friends, offered by Joshua Benjamin Galicia. For Nino Aris by Agnes Grace Patriarca. Para sa kapaingaloan kan mga minasunod na kalag, Silvestre by Rui Vivar family, Mariel by Lunas family, Eduardo by Julian Bontile, Vicente by Neptuno family, Imelda by Paul, Bernardino III, and Luz offered by Flora Rui Vivar, Pio by Saison family, all souls by Mercy Ortega. For the souls of Efren, Nikki, Jesus, and Domingo, offered by Fernandez family. For Andre by Marisa. For Anthony Miguel by Maria Teresa Cabotaje. For Angel and Remedios by Marisa. For the souls of Sixto, Celestina, Marife, and Delma, offered by Mondragon family. For 40 Days of Manuel, offered by Ang Tan. Cristobal by Munoz family. Osos by Pili family. Rita and Edmundo Sr. by San Jose Munoz family. Felisa and Ferdinando by Chi Toledo. Ngunya an ultimong Domingo sa kalendaryo liturhiko kan sa tong simbahan. Sa Domingong ini, ipinagseselebrar niya to ang solemnidad ni Kristong Hade. Ang kahadean ni Kristo bakong sa kinabana ini, di siya nagmawot nin karangyaan, kayamanan, poder o kapangyarihan. Ipinahiling niya ang pagiging hade sa paagi nin kapakumbabaan, pagkaherak, pagkamuot, asin paglingkod sa katawuhan, sagkod na idusay ang sadiring buhay. Hagadon ta sa misang ini, na si Kristo nanggad ang maghade sa satong mga buhay. Banwaan nin Diyos matindog na po ang gabos asin sarabay niya tong awiton nan awit sa pagpuon.
Una niya tuan sa tuyang selebrasyon, sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristo ang kagurang nanda, an pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong spiritu. Maray na banggi sa indugabos mga tugang. Maray na banggiman po, Padre. Ako untan sa tuyang mga kasalan, nganing magkani ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kidagabos, Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan. Asin baka patawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan
Mamibi kita. Diyos na makakamhan na sinding kasagkoran, na nagbuot na magbagokan gabos na bagay sa namumutan mong aki. Hade kan gabos na linalang. Kay raking warasan ang bilog na linalang, natalingkas sa koripnan, maglingkod sa imong kadakulaan, asin mag-omaw sa imo, dadaing katapusan. Huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Anhade, iyo ang nagdadara sa katawuhan sa karahayan, asin kaginhawaan nin buhay. Asin si David, hinihiling na sarong ehemplo nin marahay na pahade. An enot na babasahon. Pagbasa sa ikadawang surat ni Samuel. Mga tugang, ang gabos na tribon ni Israel, nagduman ki David sa Hebron asin nagsabi, Uya kami sa imong tulang asin laman. Kan panahon na si Saul iyo ang samong hade, ika ang nagkoa asin nagdara kan Israel. Asin ang kagurangnan nagsabi sa imo, Ika magiging pastor nin sa kuyang banwaan na Israel. Ika ang magiging hade sa Israel. Kaya gabos na gurang sa Israel, nagdulok sa hade duman sa Hebron. Asin ang hading si David, nakipagtipan sa sainda sa atubang nin kagurangnan duman sa Hebron. Asin linahidan ninda si David na hade nin Israel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ako nauugma kan ako sa indang sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ako nauugma kan ako sa indang sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ako naugma kan ako sa indang sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ngunyan ang samong mga bitis, uya na sa mga pintuan mo, O Jerusalem. Ako nauugma kan ako sa indang sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Jerusalem, pinatugdok na banwa, masarig, makusog, buronyog. Duman minatukad ang mga tribo nin kagurangnan. Ako nauugma kan ako sa indang sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Huli ta may tugon sa Israel, na duman umawon ang ngaran nin kagurangnan. Duman ibinugtak ang mga trono sa paghukom, mga trono kan harong ni David. Ako nauugma kan ako sa indang sinabihan, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Si Kristo nagdigdi sa kinaban, tanganing ipamati sa to ang pagkamuot asin presensya nin Diyos. Sa satong pagtubod asin pagsarig, sa iya kita sa iyang dadarahon sa iyang kahadean. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga tugang, mapakusog man lugod kamo kan gabos na kakusugan, hali sa iyang mamurawayon na kapangyarihan. Tanganing matios din do ang gabos sa bagay. Maugma kamong magpasalamat sa Ama, huli ta pinagkanigo niya na ibilang kamo sa mga banal na pagmamanakan kahadaan ng liwanag. Ilinigtas niya kita sa kapangyarihan kan kadikluman, sa kadinara sa kahadaan kan sa iyang namumuta na aki, na iyo ang nagkalda sa tuya sa ka nagpatawad kan sa tong mga kasalan. Si Kristo ang nadawan kan Diyos na dai nahihiling. Siya ang panganay na mapangyari sa gabos na linalang. Huli sa iya, linalang nin Diyos ang gabos na yaon sa langit asin sa daga, magin ang mga bagay na nahihiling asin dai nahihiling. Mga espiritual na linalang, mga trono, mga pamamayo, mga prinsipado, saka mga otoridad. Gabos iyan linalang, huli sa iya, para sa iya. Dati nang yaon si Kristo bago pa man ang gabos sa bagay. Huli sa iya, ang gabos sa bagay, igwanin maninigong lugar. Siya ang payokan sa iyang hawak na iyo ang simbahan. Siya ang kapinunan, ang enot na binuhay liwat sa mga gadan. Tanganing siya ang maging pinakadakula sa gabos na bagay. Huli ta binuot nin Diyos na ang bilog niyang pagka-Diyos mapa sa aki. Binuot man niya na sa paagi kan sa iyang aki, na ang gabos makiulian sa iya.
Sa paagi kan pagkagadan sa krus kan aki, nakipagulian sa Diyos ang gabos na linalang na nasa kinaban as nasa langit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, an pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan bapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, susug kisan Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga tawong yaon duman, nagmamasid, bantang ang mga lideres na Hudiyo, nagtutuya-tuya sa iya. Ang sabi ninda, ilinigtas niyan iba, iligtas man niyang unyan ang sa diri niyang buhay, kung talaga siya ang Kristo, ang pinili nin Diyos. Pinagtuya-tuya man siya, kan mga soldados, nagranisinda sa iya, inalok din suka sa kasirabihan, kuni kananggadan hade kan mga Hudiyo, ligtasan ang sa diri mong buhay. Igwa ni nakasurat sa may pamayuhan niya sa tataramo na Griego, Latin sa Hebreo, ini an hade kan mga Hudiyo. Pinagulog-ulog siya kan saro sa mga kriminal na nakapako, bakong ika an Kristo, iligtas mo an sa diri mo, asin kami, an sabi niya. Alagad sinaway siya kan kaiba niya, di ka natatakot sa Diyos, hinatulan ka man arog sa iya, tama an hatol sa to, hulit sa ginibuta, alagad mayo siyang ginibong sala. Danga nagsabi siya, Jesus, ginumdumaman lugod ako, pagabot mo sa imong kahadean. Sinabihan siya ni Jesus, sa katotoohan sinasabihan ta ka, ngunyan mismo makakaibata ka sa paraiso. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray marahay na banggi sa indugabos mga tugang. Ngunyan ika-iyoan ika 34 na Domingo, as in pinakaultimong Domingo sa ordinaryong panahon sa satuyang kalendaryo liturhikal kan simbahan. Sa masunod na Domingo, bababalyuhan na ki mga kulay an sa muyang mga bestidura an sa tuyang altar. Ninhuli tayo na an hudyat kan pagpuon kan panibago na naman na taon sa satuyang liturgical calendar, sa satuyang pagselebrar kan enot na Domingo kan Adviento. Ngunya na semana ay ngunya na Domingo pinagsaselebrar niya to an Solemnity of Christ the King. Ining solemnidad na ini medyo bago, no? Di pa man ini 100 years. Iyo 1925, di pa man siya 100 years. May pinaghalian sa istorya an selebrasyon niya to kay ining Christ the King. Kang 1925 pinagpuunan ini ni Pope Pius XI duman sa iyang encyclical na Quas Primas. As in pinagsabi duman, pinagkonekta duman ni Pope Pius XI supagnegar kay Kristo. As in man supagdakula kanina apod niya tong sekularismo.
Kan panahon paano kay ito, kadakol na mga Kristiyano, mga Katoliko, nagdududa kung tunay man ng gadbaya si Kristo. Nagdududa sa iyang otoridad. As in, idugang tadigdi, pinagdududahan man kan mga tao kay ito, ang otoridad kang simbahan. Kunigwa ining kapangyarihan o kakayanan na ipadagos ang misyon ni Hesu Kristo. Sabi kang sarong parasurat, Pope Pius and the rest of the Christian world witnessed the rise of non-Christian dictatorships in Europe and saw Catholics being taken in by these earthly leaders. So these dictators often attempted to assert authority over the church. So siring na dake ito na pinagmukna ang Corpus Christi na kung sain so devosyon kang Eucharistia hababao na maray, inida ang solemnidad man kang Christ the King pinag-institute na kung sain hababaon man so pagrespeto sa satuyang kagurangnan. An objective kay ito ni Pope Pius XI tulo, an enot na ang mga nasyon, no? An simbahan magkaigwanin derechos na mag-express kan sa iyang pagtubod. Pangadua, na ang mga lideres magkaigwanin pagrespeto kay Hesu Kristo. Asin pangatulo, ang mga nagtutubod, ang mga Kristiyano magkaigwanin kusog, asin kusog buot, na ipahayag si Kristo na hade sa saindang buhay, sa saindang puso, isip, asin hawak. Ining enot na duwang objective, medyo natutugunan na. No? So mga leaders niya to sa ngunyan, totoo man ang pinagre-respeto na si Jesu Kristo, as in pinagre-respeto na ang estado, kanestado ang simbahan. So pangatulo na sanaan problema, may nabagubaya sa tuyang kamalayan, na si Kristo baya anhade kan sa tuyang buhay. O nagbago sana ang klase nin hade na pinagsusunod niya to. Kung magirumduman nindo kan mga aki pa kita, pinagistoryahan kita kan sa tuyang mga magurang tungkol sa mga hadi asin mga reyna, sa mga prinsipe asin mga prinsesa. Mga magayuno na istorya na kung sain ang hade pwedeng sarong hade na marhay o sarong hade na maraot. Naraman ta kay ito na ang hade igwa siyang karapatan o diretsyo asin poder na magibo nin mga rules asin magdemand sa mga tao na sunodon o gibuhon ang kagustuhan niya. Kundi magsusunod ang mga namamanwa, ang hade igwa naman nin right na padusahan sinda. So good kings use this power for good, while bad kings use this power for evil. Fast forward sa satuyang presenteng panahon, wala na kitang mga hade. Igwa pa man, nagkapira papalan. Pero igwa kitang mga modernong pinagsusunod. Mga pinagpa-follow niya to na mga hade. Pag sinabi niya tong mahilig ka ngayon sa musika, ang king of pop, si Michael Jackson. Kung mahilig ka sa sine, yaon dyan si Fernando Po Jr., the king. Kung mahilig sa basketball, igwa man na hade, si LeBron James, King James. Kung pagkaunaman ang satuyang pag-urunan, yaon dyan ang Chow King, mga hade. Iyo inis mga nangingenot. Iyo inis mga bidbid na hade nyato, mga sikat na hade na pinagsusunod kang kadaklan sa tuya. Even to the extent na nalilingawan tana na ang tunay na hade, iyo palan ang Diyos. Iyo palan si Jesu Kristo. Pero kung tunay na hade si Jesu Kristo, anong klaseng hade siya? Ano ang pagkakaibakan sa tuyang kagurangnan sa mga hade sa kinaban? Ano ang yaon kay Kristo na pirit kitang pinagaagyat na sunodon? Ining mga hapot na ini, actually pinagsisimbagan kan mga pagbasa niya to ngunya na Domingo.
enot si Kristo bilang hade, makakamhan, glorious. Sa enot na pagbasa, nadawog taduman sa libro ni Propeta Samuel, na ining hade na ini pano nin kapangyarihan asin kamurawayan. Siring sa hade na si David. Iyuman ang pinagsasabi sa Salmo, na magdumanda kita sa harong kan kagurangnan, sarong-harong na mamuraway, asin magayon. Even the second reading from the letter of St. Paul to the Colossians, iyuman ini ang pinagpupunto na si Kristo mamuraway asin makapangyarihan puon kay ito hanggang sa panahon na daing kasagkoran. Mga magayuno na imahen, Christ the glorious King. Kung araw talaga kay ni anhade na sa tuyang midbid, masunod kita. Imagine nindo mamurawayon si Kristo. Siyempre masunod kita. Yaon paano sa iya, so criteria kan kinaban. Makapangyarihan, sikat, mayaman, igwang kwarta, etc. Masunod kita. Tamay poder. Tasikat, tamayaman, tamadunong. Kung madalagan gari ining presidente, si Kristo ngunyan, manggagana ini. Dahil sa napagdayaon, manggagana ini. Kunsiring an sa iyang resume, pustahan landslide an sa iyang panggana. Dahil sa napagdayaon. Pangadua, asin iyo ini an medyo mapapaisip kita, gari baga kabaliktaran, sunadawog niya to sa Ebanghelyo. Sa tagpo na ini, nahali sa Ebanghelyo ni San Lucas, pinag-aakusahan ang sa tuyang kagurangnan. Na-imagine ta si Kristo sa krus, nakapako, powerless, pagal na, magagadano na. Pinagtutuya-tuya, siya maluya, siya su nasasakitan, siya su pinagkukondena, magagadana. Masunod daw kita sa siring na hade. Kunan kriteria niya to kan pagiging hade, iyo superming agresibo, di kita masunod sa siring kay yan na hade. Tanahiling niya tong maluya. Pero kung masabutan ta talaga kung ano ang rason kan sa tuyang pagsunod kay Kristo, kung masabutan ta kung niya ta napadigdi ang mahal na Diyos sa kinabanta, kung niya ta nanilaman siya, as sinagdusay kay kan sa iyang sadiri para sa tuya, sigurado ako, kita paan maenot na ikurahaw na si Kristo tunay na hade kan sa tuyang buhay. So anong klaseng hade ang sa tuyang sinusubaybayan? Anong klaseng hade si Kristo na sa tuyang pinagpaparasunod? Iyo si Kristo sarong hade na makapangyari. Saro siyang hade na makakamhan, pero ang sa iyang kapangyarihan, baku araw kan poder, na ipinagpapahiling kan mga lideres kan kinaban. Ang sa iyang kapangyarihan naguugat sa iyang dakulao na pagkamuot asin pagkaherak sa tao. Makapangyarihan, makakamhan, pero tataong makisumaro. Christ, our King, is compassionate. Kung babasahon ta sa naan Biblia mga tugang, gabos ini, lalong-lalo na sa bagong tipan, minataram kay ining puntong ini. Jesus identified himself with us. His message was simple, na siya sarong hade na kayang makisumaro sa tuya. And his kingship is different from the kingship that we are used to. Christ did not come with political power or might. He does not come with weapons or threats. Christ comes as one of us. He is the King that became as ordinary as one of us. Di siya nga ni nakontento na maging pastor sana, kundi naging siyang karnero siring sa tuya. Kung arog palan kay nian sa tuyang hade na pinagsusunod, dapat kita siring man kay yan. Sa madaling sabi, pinapagirumdum kita that it is only effective, that the only effective
and lasting power in the world is that of unselfish love. Ang kapangyarihan, ang kwarta, ang kasikatan, di man minasalbar sa tuya. Nagsalbar sa tuya, ini. Ang dakulao na pagkamuot, kan sa tuyang kagurangnan. So dapat palang gibuhon man niya to, so ginibo ni Kristo, kan siya yaon padigdi sa daga. As in pasil man sana. Kung naghahanap kita ng listahan, paano nga kami, Father, na magsunod sa Kristong hadi na iyan, pasil man sana. You feed the hungry. You give drink to the thirsty. You welcome the stranger. You clothe the naked. You visit the sick and those in prison. To reach out to those who are without power and influence in our world. Girumdumon niya to so sinabi kan sa tuyang kagurangnan, totoong sinasabi ko sa indo, kung ano ang ginigibo nindo sa mga saradit na ini, ginigibo man nindo sa ko. Kaya ang dakulao na hapot kunyan, na dapat niya tong simbagan, si Kristo baya talaga anhade kan sa tuyang buhay. Kung iyo, anuman ang sakuyang pagmati, sa hampang kan sakuyang kadakulaon, asin kadakol-dakol sa nang agyat, na ipamati ang pagkamot kan sa tuyang kagurangnan. Ano ang sa tuyang ginigibo? Tanganing matugunan ang mga pangangaipo kan mga nagugutom, kan mga napapaha, kan mga nagihelang, asin nabibilanggo. Tamang-tama ini mga tugang sa pagtatapos kan sa tuyang kalendaryo liturhikal, saktong-sakto ang sa tuyang selebrasyon ngunyan. Huli ta pinagpapagirumdum kita na si Kristo dapat anhade kan sa tuyang buhay. Bako ang sadiri, bako ang pagrugaring, bako ang mga bagay na kunsain komportable sa nakita. Tunay mananggad, nining hade niya to, di pisilo na sunodon. Pero huli kan sa iyang dakulao na grasya na pinag-o-ofrisir sa tuya, lalong-lalo na Santa Misang ini. Kaya niya to na magsunod. Kaya niya to na siya ang gibuhon tang hade sa buhay ta. Ninhuli tayo ini ang pinakarason kung nyata tay naapod kita na Kristiyano. Amen. Matindugan ka, boss. Sa tuyang ipahayagan, sa tuyang pagtubod, kita ka, boss. Nagtutubod ako Sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namunda gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, kay Virgen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too ka Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba ka Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostoliko ang simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawa din mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mga tugang itas niya to an sa tuyang mga pamibi, sa tuyang Diyos Ama, an sa tuyang simbag, kagurangnan, palaada, an samuyang pagtubod. Kagurangnan, palaada, ang samuyang pagtubod. Huli ta ika, turay na Diyos, aki kan Diyos na orog kahalangkaw, kami minatubod na ika an hade nin mga hade, asin kagurangnan nin mga kagurangnan, mamibi kita. Huli ta sa imo itinaonin Diyos na kagurangnan ang trono ni David sa imong Ama, kami minatubod na ika tunay na hade,
kita. Huli ta pagkamundag mo sa bilen, dinalaw kanin mga hade, asin pinagdulutanin bulawan, tandaanin pagkahade, kami minatubod na ikatunay na hade, mamibi kita. Huli ta paglaog mo sa Jerusalem kan Domingo de Ramos, tinugutan mo na ipagrukyaw ka kan mga tao, o sana pag umawon an aki ni David, an hadeng mahuyo asin mapakumbaba, minatubod kami na ikatunay na hade, mamibi kita. Huli ta duman sa krus, pinabulos mo ang sa imong dugo sa samo, kami minatubod na ikatunay na hade, mamibi kita. Sa bagsikining samuyang pagtubod, maghadi ka kagurangnan sa samuyang isip, asin puso, sa samuyang mga pamilya, banwaan asin sa bilog na kinaban, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibigaw mga tugang danganingan sako asinan sa indong atang mako malugod kan Diyos sa mang makakamhan. Ako ang malugod kan kagurang nananaatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagdudulot sa imo kan sakripisyo nin pagipagulian nin tawo, mapakumbabang namimibi na naaki muman sana magwara sa gabos na nasyon kan mga dulot nin pagkasararo asin katuninongan. Siya na nabubuhay as sinagahade sa kapanakonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong spirito, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurang Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Talinahidan mo kan olyo ning kaugmahan ang bugtong mong aki sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo, bilang danay na padi asin hade kan gabos na linalang. Tanganing nagdudulot kan sa iyang sadiri sa altar kan krus bilang daing digta, asin matuninong na sakripisyo, nautob niya ang mga sakramento, kan pagtubo sa katawuhan, asin kan sinakop ang gabos na nilang sa kapangyarihan niya, pinaubayan niya sa imong kadakulaan ang danay asin lakop na kahadean. Kahadean in katuninongan asin buhay, kahadean in kabanalan asin grasya,
Kade aning katanosan, pagkamot asin katuninongan, kaya kaiba kan mga angeles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikanangadan banal, burabod din gabos da kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot pinasaluiban, sagod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat binaakidi, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan na sin pagabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis tin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay iba kan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa na kapagaygaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na dayang kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway sa imo siringban, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamahan, kasarokan Espiritu Santo,
An gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanakonan, kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon na sinbinatuod kang Diyos no nakaugalian na ngahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamuan katoninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat, kan mong mang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mumang kasalan, kunden pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika nabubuhay asin nagahade sa kapanakonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo. Asin sa imong spirito. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po.
Mga tugang uyaan, kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, palada namang inapod sa pamanggi, kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Giya sa Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan kami nag-ako kan kakanon ni Inday pagkamagagadanon, namimibi tanganing nagugma sa pagutob kan mga tugon ni Kristo, hadi kan gabos na linalang. Kami mabuhay kay iba niya sa lagitno na kahadean sa kudpaman. Siya na nabubuhay si nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa nagkapirang paisi. Magkakaiba po kita ng second collection para po ini sa pagmantiner ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan asin sa mga seminarista na sa tuyang tinatabangan para sa saindang pag-adal. Anatipon yato sa mga misa ka nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 32,382 pesos and 85 centavos. Anambag yato sa siring na misa, nag-abot sa 3,598 pesos and 55 centavos. Siring man po ang second collection, nag-abot sa 9,045 pesos and 20 centavos. Para po ini sa pagmantiner ka mga fasilidad kan sa tuyang simbahan, asin sa mga seminarista na sa tuyang tinatabangan para sa saindang pag-adal. Siring man nangangapodan po kita sa mga kaakian, edad 13 anyos sagkod 18 anyos, babae o lalaki, na maawot maging miyembro nin ministeryo nin akolito ni San Judas Tadeo, magdulok na lang po sa opisina kan sa tuyang parokya. Maut ni man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Sabrina Santillan, 2,800 pesos. Rosana Family, 1,000 pesos. FB Kokok, 900 pesos. Mr. and Mrs. Bayobo Jr., 500 pesos. Justine Dalagua and Daniel Lopez, 500 pesos. Jeric Banzuela, 400 pesos. Anonymous donors, 5,000 pesos, 900 pesos, 600 pesos, and 40 centavos. Donation through GCash, 8,350. Salamat po, asin Diyos mabalos. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spirito. idukuan payo sa pagbendisyon. Bendisyonan ka mo asin ang punon kan kagurangnan. Amen. Ipasirang kan kagurangnan sa Indo, an siyang lalawgon, asin kay rakan niya kamo. Amen. At amanon niya kamo asin iwaras sa Indo, an katuninongan. Amen. Asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.